Nei rā te reo pōhiri o te kawenata o Ngāti Maniapoto me ōna hapū maha e karanga atu ana ki ōna uri kia whakarauika mai rā ki te whakarongo ki ngā kōrero, otirā ki te huarahi i takahia ai e rātou mā e kitea ai e tātou ōna hua i te rā nei. I te tīmatanga o te rautau 19, i huihui ai ngā rangatira o Ngāti Maniapoto ki te whakakaupapa i tētahi huarahi e anga whakamua ai te iwi. He huarahi hei pupuru i tō rātou Māoritanga, otirā, he huarahi e whakakotahi ai ngā hapū huhua o Ngāti Maniapoto kia noho kotahi ai rātou i raro i te maru o te whare o Te Nehenehenui. Mai tēnei hui i whānau mai ai te kawenata. I ēnei rā he korekore noa iho nei ngā mōhiotanga e pā ana ki tēnei kaupapa. Heoi, e ai ki te kōrero, kei konei te whakakitenga mō Ngāti Maniapoto mō ngā rā kei te haere mai. Tēnā, kua hura mai anō i roto i ngā ringa o tētahi o ngā ringatoi o Ngāti Maniapoto. E whai nei tātou i tana huarahi mā te wānanga me te mātanga kua roa e rangahau ana i tēnei kaupapa. Kua ora mai anō ngā kōrero o nehe i roto i tēnei hōtaka, Te Kawenata o Ngāti Maniapoto me ōna hapū maha. Tēnei mea mō te kawenata, mea nui whakahara ki a au. Koinei kōrero e kōrero nei tāua, tātou, he matapihi, he wini ki te whare o te Nehenehenui. Mōhio au, haere ana te tangata, ka āhua tiro kau atu ana ki te matapihi, ka kitea tētehi mea o roto o te whare, oh, taihoa pea he, ī, ka mau ahau ki roto i taua mea, tei au ka huri ki te pātōtō ki te, te kūaha o te whare. Huakina mai ana te kūaha, kei a au anō te tikanga me whakawhiti e au taua pae kia uru ki roto i te whare, ā, kei a au anō te tikanga me kāore he aha ki a au, kua haere tonu atu. I mua tonu rā i te matenga o taku matua, nā taku tuakana i kōrero mai rā, māna hei tuku atu rā ngā pepa nei, kua here tonu rā, ka tukuna atu rā ki te ringa. o te tangata. Engari ko taku tuakana nāna tonu rā i kite tonu i te i aua pukapuka. Me kī aua pukapuka rā ko te kura rere me te, me te kawanata. Nāna tonu rā i kī mai rā ki hau nā, anei rā ngā, ngā mea ka tukuna atu rā ki, ki te tangata. Engari, anō rā kāre riro mai rā he kape mā, mā, mā matou. I a au i te te Whare Wānanga o Wikitōria ngā tau 70. Hokihoki ai au ki te kāinga, ā, ka rongo i ētehi o ngā tūpuna e kōrero ana mō te kawenata, ā, mō te whare o Te Nehenehenui, ā, ēngari kāore i mau i a au. I oti pai te tuhinga tau 1904. Engari tēnei 2010 kātahi ka tirohia e au katoa o te kaupapa rā ki te, ki te reo Māori. A nō reira ka noho ai te whakapākehā. Hohonu rawa i tāku e kite, e kite nei ko te whakautu i te pātai nei. Mai rā te huinga i te tau 1903 i te marama a Noema, Tiema rā, Noema, tae atu rā ki te mutunga i te 1904 o te Kawanata. He tino taonga, he tino taonga. Te wā i a Wahanui mā, i a Taonui, i a Rewi, i a Manga, e mau tonu ana a Maniapoto ki tōna whenua, ki tōna rangatiratanga, ki tōna mana. Kia tae rawa ki te tau 1903, kua awa tauwehea a Maniapoto. Ā, me te whakapono a ngā kaumātua o taua wā. Kua mate a Wahanui, kua mate a Taonui, kua mate, kua mate a, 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 a Manga mā. Ngā kahikātea katoa kua hinga, ngā tōtara, ngā kauri, ā, i reira ko ngā maire me, ā, te mārō o taua rākau mō te hīnau, mō te patatē. Ko aua rākau noa iho i reira i taua wā. Nō reira ka huia ai e ngā hīnau, ngā māhoe, ngā patatē, me pēhea te whare o te Nehenehenui. Ka tau mai ko tēnei whakaaro mō te kawenata. So I think you got in the uh, rangatira, well there's Rangi Tuataka, but you got people like John Ormsby, uh, Pepene Ekotone, no, they were he rangatira, tino rangatira um, uh, rāua i, i taua taima, so you know, they were very smart people, um, knowledgeable of um, Pākehā ways. You know, we're doing, having a lot of dealings with the government, um, writing petitions, um, well versed in the Native Land Court process, which, you know, the Native Land Court dominated Maniapoto and other Māori at that time. Uh, and you just look at the way it was drafted and, that, and, and the knowledge that's you know, within that document, the mātauranga that's within that document, the, you know, the whakapapa, the history, you know, ngā kōrero a Maniapoto. Ā, mō ngā kaituhi i te papa nei. Tērā pea kua kitea e ētehi te whakaahua o ngā rangatira o Maniapoto noho nāna ki te papa o waho o te whare komiti. Nō roto o te hurihanga o te rautau 1900, katoa o aua kaumātua, katoa o aua rangatira, katoa o taua mana i hemo. Kotahi tonu te mea i ora tonu mai, ko Te Rangituataka. Ā, nō reira, kei runga kei a ia tonu, ā, taua mana, te mana o aua rangatira. Nāna te hui nei i karanga. Ā, me taku whakapono, he matakite nōna te whakapā atu ki a Pēpene Eketone mā, ki a Nātana Hira Moerua mā, ki a John Ormsby mā, koirā mea matatau ki te taha Māori, matatau ki te taha Pākehā. He karanga i a rātou kia huihuia mai te iwi te āta whakaaro ki te huarahi e ahu whakamua ake ai te iwi. I konei ka whakarongo ake tātou ki ngā whakaaro o ngā mātātahi o Ngāti Maniapoto, kei konei rātou e wānanga ana i ngā hua nui o te kawenata o Ngāti Maniapoto me ōna hapū maha. He maha noa ngā tūpuna, ōku tūpuna i, i tērā hui, ā, ko Koro Wahanui, ā, ko Koro Taonui, Anō nei a ko Rewi Maniapoto, ā, he momo whakaaetanga tēnei kia, kia whakakotahi ai tō tātou iwi, ā, i tērā wā i āhua ā-wetewete ō tātou hapū, nō reira, ko tēnei mea te kawenata he momo, he momo, ahakoa he pepa noa, he mea kua whakakotahi ai tō tātou iwi, mā tātou ngā uri. Tēnā koutou kei ngā mātanga kōrero i whai wāhi mai ai ki tō mātou taha i tēnei rā. Kia hoki anō ki ngā kōrero, kua mau i a tātou te tino ngako o te kawenata, te mana o ngā kaituhi o te kawenata, me te whakakaupapatanga o te huarahi i whakaritea e rātou kia ahu whakamua ai te iwi. Hei te hōtaka e whai ake nei, ka āta wānangahia e ngā mātanga nei ētahi kīanga hōhonu o roto. Ko ēnei kīanga he mea whakamahi i aua rā, heoi, he tino taonga anō hoki o roto o te kawenata. He mea tautoko nā te Māngai.